Deduplici copia verborum ac rerum. Libertatis. Utcumque voles, facito. Ut libet, rideto. Quidlibet et dicas et facias licebit. Tuo arbitratu, facito. Tuo arbitrio rem gere. Utcumque visum erit, agito. Animo tuo gerito morem. Obsequere animo tuo. Ex animi tui libidine, facito. Pro animi tui sententia rem tractabis. Ut animo libitum erit tuo, ita facies. Utcumque feret animus, ita facito. Liberum est seu velis a pacto discedere seu manere conventis. Nunc integrum non est tibi hac te re, quod velis, statuere. Mihi ius est creditum abs te reposcere. Ius tibi facio pro tuo arbitrio transigendi negotium. Tibi permitto quomodocumque velis vivere. Age tuo more. Sine me nunc meo more vivere. Tibi in manu est utrum aliis efficere. Penes illum est ius vitae ac mortis. Summa rerum penes te est. Marcus Tullius. Ut ad te familiariter et quasi pro meo iure scriberem, idem in verrem. Quem iure suo adire aut appellare posset?